A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Mienh muoz-doic aac, za'gengh haiz laengz zingh Tin-Hungh haic orqc. Jiex daaih 10 hlaax nyei 19 taux 30, mbuo yiem Taiv deic duqv koi norm sieqv dorn wuic, yaac mv zeiz Taiv deic nyei sieqv guanh koi hnangv. Maaih ziex bung nyei daaih caux jienv juangc jienv dongh hnyouv nyei koi naaiv norm wuic. Laengz zingh Tin-Hungh buatc maaih m'sieqv nyei wuic yiem Taiv deic, maaih yiem Janx-Zei mienh muoz yaac caux jienv daaih, yiem Janx-Laauv nyei mienh muoz yaac caux jienv daaih, aengx Meiv Guoqv nyei mienh muoz yaac caux jienv daaih tengx koi tengx mbenc naaiv norm wuic. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, buatc Tin-Hungh nyei gong-mienh juangc jienv dongh hnyouv horpc fiem dongh eix nyei zoux Ziouv nyei gong yiem naaiv norm wuic. Maiv gunv ndo wuov maaih camv bung nyei duqv liuc leiz jienv naaiv kang gong liuz, laengz zingh Tin-Hungh nyei en yiem naaic wuic, yaac buatc Tin-Hungh nyei fuqv zoux gong bun mienh muoz-doic, maiv daan muangx Ging-Sou fai juangc jienv jiu tong hoqc hiuv ziex nyungc yiem naaic, yaac za'gengh haiz laengz zingh Ziouv nyei en, dongh yie ganh yaac duqv maaih qangx mingh naaic norm wuic. Yaac laengz zingh Tin-Hungh dongh maiv nqemh yaac longc. Laengz zingh nyingv buv dorc orqc, dongh heuc yie mingh caux jienv daux gaux weic fai orqc mingh tengx. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh buatc Tin-Hungh nyei gong za'gengh camv haic nyei, qiemx zuqc Ziouv nyei gong-mienh juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz-doic aac, yiem naaic yaac buatc dauh gux nor ninh daaih mbuox yie orqc, gorngv, Fin-Saeng aac, laengz zingh Tin-Hungh weic ndo wuov Ging-Sou nyei waac yiem dienx taaih. Gux za'gengh haiz laengz zingh Ziouv yaac jorm hnyouv nyei zanc-zanc muangx ndo wuov dienx taaih, dongh haih ceix duqv gux nyei sienx fim, yaac haiz longx hnyouv haic duqv buangh gux. Gux yaac gorngv waac orn hnyouv, se yiem baac lai luangx nyei gux orqc, yie jangx mv nangc duqv gux heuc haaix nyungc, mv baac se maaih ziex dauh nyei dongh duqv jiu tong doic daaih naaic. Maaih dauh muoc yiem Janx-Zei Guoqv naaic gaax, meih zeiz fin-saeng nyei, Jiem En fin-saeng nyei fai? Zeiz nyei orqc. Benx mingh duqv gorngv gox deix mv bei orqc. Camv dauh jangx maiv nangc duqv aqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo hiuv gorngv dienx taaih, mv baac maaih ziex dauh yiem nqa'haav tengx jienv dengv, tengx jienv liuc leiz, bun mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih haih nqoi hiaangx jangv jienv mingh, bun mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih haih zoux cuotv bun mienh duqv haiz duqv muangx. Naaiv mbuo horpc zuqc laengz zingh dauh dauh dongh maaih buonc tengx dengv jienv yaac tengx liuc leiz bun dienx taaih nyei gong nqoi hiaangx jangv jienv mingh, yaac za'gengh tengx duqv mienh muoz-doic camv haic nyei orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh, maiv gunv hnangv nor yaac baac, mbuo qiemx zuqc laanh, mbuo qiemx zuqc orn laanh nyei hnyouv, yaac ceix laanh nyei sienx fim, weic zuqc mbuo hiuv gorngv ih jaax hnoi nyei lungh ndiev se taux setv mueiz nyei hnoi aqv. Maaih ziex nyungc cuotv daaih bun mbuo jangx zuqc Ziouv Yesu gorngv nyei waac. Weic naaiv ih hnoi fih hnangv nyei, yie oix dorh mbuo mienh muoz-doic daaih caux jienv mangc yietc buonv Ging-Sou. Jiex daaih mbuo zimh jienv hoqc jienv daaih taux Ko^lo^si Sou mbuo duqv mangc ziangx. Ih hnoi mbuo bieqc taux Bide nyei sou. Oix bun mbuo mangc yietc buonv Bide Sou. Da'yietv Bide naaiv buonv sou benx yietc buonv dongh Tin-Hungh longc gong-zoh Bide fiev daaih, yaac benx yietc yiemc Ging-Sou dongh donv duqv mbuo nyei hnyouv, yaac orn duqv mbuo lengc jeiv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, mbuo maaih haaix nyungc dongh mbuo zuqc siouc kouv maaih nyei fai? Naaiv buonv Ging-Sou orn duqv mbuo nyei hnyouv, se gorngv mbuo weic Tin-Hungh nyei kuv fienx siouc kouv. Weic naaiv oix bun mbuo lomh nzoih mangc naaiv buonv Ging-Sou. Bide fiev nyei naaiv buonv da'yietv Bide. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, oix bun mbuo lomh nzoih mangc daauh nzunc nyei zunh doz waac. Oix bun mbuo mangc taux naaiv buonv Ging-Sou se haaix dauh fiev, fiev yiem haaix, weic haaix diuc fiev, fiev weic zoux haaix nyungc, liuz maaih haaix nyungc benx longc jienv nyei dongh mbuo longc duqv orn duqv mbuo nyei hnyouv, yaac dorh mingh longc ceix mbuo nyei sienx fim. Da'yietv Bide da'3 zaang 17 yiemc, aengx caux da'yietv Bide da'4 zaang 14 mingh taux 16 yiemc, mbuo buatc taux naaiv buonv Bide fiev bun taux sienx Ziouv nyei mienh, dongh siouc kouv weic Tin-Hungh, siouc kouv weic Ziouv nyei kuv fienx nyei mienh. Weic naaiv, yie oix longc naaiv buonv Ging-Sou caux jienv mbuo mienh muoz-doic lomh nzoih hoqc hiuv, yaac bangc naaiv buonv Ging-Sou nyei zien leiz orn mbuo nyei hnyouv, tipv mbuo nyei qaqv, ceix mbuo nyei sienx fim, ceix mbuo nyei lingh wuonh, souv wuonv yiem mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv. Weic zuqc ih jaax hnoi mbuo maaih ziex nyungc seix hnyouv nyei sic, maaih ziex nyungc daaih baeng zuqc mbuo sienx fim nyei jauv. Mbuo cingx daaih oix zuqc bangc Ging-Sou nyei zien leiz souv wuonv. Da'yietv Bide da'3 zaang 17 yiemc Ging-Sou gorngv, Se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix se bun meih mbuo laaix zoux kuv sic zuqc siouc kouv, naaiv corc gauh longx laaix zoux waaic sic zuqc siouc kouv. Mbuo aengx doqc yietc norm dorngx yiem da'yietv Bide da'4 zaang 14 mingh taux 16. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Se gorngv weic sienx Giduc, meih mbuo zuqc mienh gorngv doqc, meih mbuo ziouc maaih orn-lorqc aqv, weic zuqc Tin-Hungh njang-laangc nyei Singx Lingh caux meih mbuo yiem. Maiv dungx bun meih mbuo haaix dauh laaix daix mienh, zoux zaqc, zoux waaic sic, fai laamh douh mienh nyei sic zuqc siouc kouv. Mv baac se gorngv meih mbuo laaix sienx Giduc zuqc siouc kouv, maiv dungx nyaiv. Oix zuqc ceng Tin-Hungh weic zuqc meih mbuo duqv ndaam Giduc nyei mengh. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei zien leiz. Ging-Sou nyei waac maaih qaqv maaih hatc maaz, haih zorc yie mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc, haih tiuv yie mbuo nyei hnyouv, yaac haih goiv yienc yie mbuo nyei lingh wuonh sienx fim ziangh maengc, doix Ziouv Tin-Hungh buatc horpc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh longc naaiv deix Ging-Sou dongh yie mbuo doqc liuz, zorc yie mbuo nyei maengc oc, bun yie mbuo zuangv yaac hnangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh maiv haih dunh yunh. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih kaux bangc Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv, kaux bangc meih nyei en, bangc Ziouv nyei zien leiz, dorh yie mbuo haih yangh horpc Ziouv nyei jauv. Ih hnoi yie mbuo jiez gorn longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo. Tov Ziouv korv-lienh tengx bun muangx nyei caux gorngv nyei zunh doz nyei mienh lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv, yaac lomh nzoih hlo faaux yiem sienx fim. Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en, qiemx zuqc Ziouv korv-lienh yaac dorh yie mbuo hnoi jiex hnoi. Tov Ziouv ganh korv-lienh dorh yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie zunh nyei Ging-Sou nyei waac, joux-joux waac yiem Ziouv daaih, maaih qaqv maaih hatc maaz, yaac haih zorc mienh nyei maengc, haih orn mienh nyei hnyouv, haih goiv yienc mienh hnamv nyei jauv. Doix Ging-Sou nyei waac, Ziouv ganh korv-lienh yaac gunv jienv yie nyei mbienc dorh yie fu-sux meih yiem naaiv. Tov Ziouv ganh duqv zipv njang-laangc. Yie longc naaiv dienx taaih zunh Ziouv nyei kuv fienx, yaac fih hnangv nyei oix daux gaux weic dongh ih hnoi muangx naaiv deix zien leiz nyei mienh muoz. Ziouv aac, meih za'gengh hnamv haic dauh dauh mienh muoz-doic, dongh jorm hnyouv, koi hnyouv, yaac maaih hnyouv oix hlo faaux yiem sienx fim. Tov Ziouv ganh korv-lienh yaac caux dongh yiem, yaac ceix fuqv ninh mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo lomh nzoih caux jienv hlo jienv faaux yiem sienx fim nyei jauv. Ziouv aac, yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo mangc taux naaiv buonv Bide fiev nyei sou. Mbuo hiuv duqv Bide se benx yietc dauh Yesu nyei gong-zoh. Yesu nyei gong-zoh 12 dauh. Bide benx yietc dauh dongh hnangv benx bieiv fai zoux gorn, dongh Ziouv Yesu liepc jiu-baang yiem ninh nyei maengc, yiem ninh laengz nyiemc Yesu zoux Njoux Ziouv. Ninh nyei mbuox yaac se hnangv maaih eix leiz gorngv taux la'bieiv, betc wuonv nyei dorngx. Yesu ganh yaac fih hnangv nyei gorngv Yesu se zoux la'bieiv, dongh wuonv haic, yietc liuz maiv goiv yienc, benx gorn-ndoqv bun taux sienx Giduc nyei mienh. Tin-Hungh bun Bide fiev naaiv buonv da'yietv Bide, yaac za'gengh longc jienv haic, weic zuqc ninh fiev nyei Ging-Sou se benx gorn-ndoqv, benx longc jienv haic nyei sienx fim, yietc liuz maiv tuix fai maiv haih tiuv nyei gorn-ndoqv. Naaic se Tin-Hungh nyei en. Dinh hnoi mbuo mangc jienv mingh, mbuo buatc taux da'yietv yiemc, da'yietv zaang jiez gorn mingh mangc jienv mingh nor, mbuo cingx daaih hiuv dingc gorngv weic haaix diuc Tin-Hungh longc Bide fiev. Ninh yaac duqv gorngv muonc haic taux zoix yungz nyei jauv, weic zuqc naaic se benx gorn-ndoqv bun mbuo sienx Ziouv nyei mienh haih souv duqv wuonv. Weic naaiv ninh fiev nyei Bide Sou yaac fih hnangv lengc jeiv fiev bun dongh zuqc siouc kouv weic kuv fienx nyei mienh. Dongh jang mbuo doqc nyei da'yietv Bide da'3 zaang 17 yiemc caux da'yietv Bide da'4 zaang 14 mingh taux 16. Mbuo buatc taux mbuo nzutv zunv yiem naaiv buonv Ging-Sou mbuo buatc taux maaih i nyungc siouc kouv nyei jauv daaih taux mbuo baamh mienh. Zeiz nyei fai? Naaic se dongh mbuo siouc kouv weic zuqc mbuo zoux kuv sic. Naaiv se da'yietv nyungc. Fai mbuo siouc kouv weic zuqc mbuo zoux waaic sic. Hnangv naaic, Bide cingx daaih nzutv zunv bun mbuo hiuv gorngv, se gorngv mbuo siouc kouv weic mbuo sienx Yesu, fu-sux Tin-Hungh, gan longx ninh, zuqc siouc kouv nor, mbuo oix zuqc orn-lorqc, oix zuqc buangv hnyouv, weic zuqc mbuo benx zien Giduc mienh. Dinh hnoi mbuo oix mangc muonc taux naaiv norm dorngx. Liuz da'yietv Bide, da'nyeic Bide, Bide fiev nyei se tengx dongh siouc kouv weic kuv fienx nyei mienh, dongh zoux kuv sic fai gan Tin-Hungh nyei mienh. Ninh gorngv taux orn naaic deix hnyouv nyei mienh. Mv baac se gorngv mbuo siouc kouv weic zuqc mbuo zoux waaic sic nor, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Weic naaiv Bide fiev nyei se mv zeiz orn hnyouv dongh zoux waaic sic liuz zuqc siouc kouv nyei mienh. Zoux waaic sic nyei mienh zuqc siouc kouv oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv naaiv buonv Ging-Sou fiev nyei mienh se benx Bide. Bide ganh duqv fiev jienv, Yie, Bide, zoux Yesu Giduc nyei bou, fai zoux Yesu Giduc nyei gong-zoh. Yie fiev fienx bun Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh ni. Bide ganh gorngv ninh se fiev naaiv buonv Ging-Sou. Ninh fiev bun sienx haaix nor? Tin-Hungh nyei mienh. Bun dongh Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, se bun dongh zoix yungz daaih nyei mienh, bun dongh ndau wuov sienx Yesu nyei mienh. Ih zanc ninh mbuo siouc kouv, ih zanc ninh mbuo zuqc ging-borqc. Bide fiev nyei ziangh hoc ninh fiev se yiem ndaangc Yesu cuotv seix 64 mingh taux 65 wuov deix hnyangx. Yiem naaic deix i ziex hnyangx ndaangc Yesu cuotv seix, se doix zuqc Ne^lo Hungh gunv Lomaa Zingh. Bide fiev yaac yiem Lomaa fiev. Ninh fiev nyei ziangh hoc doix zuqc Ne^lo Hungh gunv Lomaa Zingh. Naaiv dauh Ne^lo za'gengh hnyouv doqc hnyouv waaic haic. Ninh hnamv cuotv oix ceix ninh nyei zingh, ninh nyei hungh dinc, ziouc daav za'eix buov hungh dinc. Buov liuz nor, mv nzunc ziouc maaic bun sienx Ziouv nyei mienh, maaic bun Giduc mienh gorngv, O, naaic mbuo weic sienx Yesu nyei wuov deix mienh aeqv, ninh mbuo mingh buov, ninh mbuo mingh ceux lunc, zoux bun hungh dinc hnangv nor douz zieqc. Weic naaiv baeqc fingx fai hungh jaa cingx daaih doix-dekc, cingx daaih hoic sienx Ziouv nyei mienh, ziouc zoux bun sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv haih yiem duqv jienv, oix zuqc biaux. Ging-Sou cingx daaih gorngv hnangv nor, dongh biaux yiem nzaanx born tatv saengv, biaux mingh yiem biaa norm saengv, weic zuqc yiem Lomaa Zingh maiv duqv, cingx daaih oix zuqc biaux weic zuqc zuqc ging-borqc, weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh liuz maaih mienh maaic zuiz bun ninh mbuo, se Nero, zoux bun Giduc mienh ziouc oix zuqc biaux. Ging-Sou cingx daaih gorngv weic zuqc biaux mingh yiem nzaanx born tatv saengv, Gaa^laa^tie Saengv, Kapv^baa^ndo^sie Saengv, caux Esie Saengv, aengx caux Mbitv^ti^nie Saengv. Naaiv deix Giduc mienh ninh mbuo zuqc biaux nzaanx yiem naaiv deix biaa norm saengv. Se gorngv ih jaax hnoi nyei deic-bung se gorngv taux Tuki, dongh mbuo hiuv duqv naaiv norm deic-bung yaac za'gengh doix-dekc I^saa^laa^en, weic zuqc benx I^saa^laam, doix-dekc I^saa^laa^en camv nyei. Weic naaiv Bide fiev nyei naaiv zeiv fienx za'gengh orn duqv sienx Ziouv nyei mienh nyei hnyouv, dongh ninh mbuo duqv doqc, duqv haiz naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Mienh muoz-doic, se gorngv benx meih, se gorngv meih benx yietc dauh dongh oix zuqc biaux Nero mingh yiem camv norm dorngx, bingx jienv yiem, maiv gaamv cuotv zuangx weic zuqc haih zuqc hungh jaa zorqv mingh dingc zuiz liuz, maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. O, se gengh nzauh, gengh kuonx hnyouv, za'gengh tuix bouc camv nyei, zeiz nyei fai? Mv baac dongh ninh mbuo haiz zipv liuz naaiv zeiv fienx, za'gengh orn duqv ninh mbuo nyei hnyouv camv haic. Weic haaix diuc? Weic zuqc fienx duqv nuqv jienv gorngv ninh mbuo se benx sienx Giduc nyei mienh. Ninh mbuo zuqc siouc kouv se weic zuqc haaix nor? Ging-Sou gorngv weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Weic naaiv ninh gorngv, se gorngv weic sienx Giduc meih mbuo zuqc mienh gorngv doqc, meih mbuo ziouc oix orn-lorqc, orn-lorqc aqv, weic zuqc Tin-Hungh njang-laangc nyei Singx Lingh caux meih mbuo yiem. Mienh muoz-doic aac, naaiv deix Ging-Sou nyei waac se gorngv benx mbuo dongh siouc kouv jienv nyei ziangh hoc, meih hnamv daaih meih haiz naaiv nyungc waac, meih haiz naaiv deix Ging-Sou nyei waac, meih duqv orn hnyouv camv nyei fai? O, za'gengh haiz orn hnyouv haic. Yie hnamv daaih, se gorngv benx yie zuqc siouc kouv fai zuqc ging-borqc nyei ziangh hoc, maiv hiuv duqv hnangv haaix nor haih jiex duqv mingh. Mangc mingh haaix ndau yaac maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv. Se gorngv duqv naaiv deix Ging-Sou nyei waac nor, za'gengh haiz orn hnyouv haic weic zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei Singx Lingh caux mbuo yiem. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv Bide fiev se lengc jeiv weic tengx sienx Ziouv nyei mienh. Naaiv buonv Bide, da'yietv Bide nyei qorng. Se gorngv mbuo mangc yiem da'yietv zaang da'yietv mingh taux da'nyeic, se gorngv taux jiez gorn nyei waac, taux Tin-Hungh nyei en hnangv haaix nor jiez gorn ginv yaac liepc yaac tengx ninh mbuo. Jiex mingh yiem da'faam yiemc mingh taux 12 yiemc se gorngv taux mienh jangx zuqc Tin-Hungh nyei en, bun mbuo haih jangx zuqc Tin-Hungh nyei en yiem mbuo nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv horpc zuqc la'kuqv Tin-Hungh nyei en yiem mbuo nyei maengc. Yiem 13 yiemc mingh taux da'nyeic zaang da'ziepc yiemc, kuinx mienh yiem seix zaangc zoux cing-nzengc nyei mienh. Weic naaiv, naaiv buonv Ging-Sou yaac nuqv jienv bun mbuo lengc jeiv zoux Giduc nyei mienh, maiv gunv zuqc siouc kouv, zuqc ging-borqc, mv baac oix zuqc zoux cing-nzengc nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv se gorngv mbuo hoqc mangc fai doqc naaiv buonv da'yietv Bide Sou, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh cing-nzengc. Mbuo oix zuqc hnangv haaix nor cing-nzengc hnangv mbuo nyei Tin-Hungh. Weic naaiv da'yietv Bide da'yietv zaang 13 mingh taux da'nyeic zaang da'ziepc yiemc njaaux mbuo taux naaiv deix jauv. Yiem da'nyeic zaang 11 yiemc mingh taux da'feix zaang yaac gorngv taux zuqc siouc kouv nyei ziangh hoc, sienx Yesu nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo siouc kouv nyei ziangh hoc oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Weic naaiv Bide cingx daaih fiev, Tin-Hungh longc ninh fiev daaih weic orn zuqc siouc kouv nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi meih zuqc siouc kouv nor, meih oix zuqc koi, oix zuqc muangx, oix zuqc hoqc naaiv buonv Bide Sou. Doqc naaiv buonv Bide Sou nor, za'gengh orn duqv meih nyei hnyouv camv haic. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, oix longc naaiv buonv Bide Sou weic orn mbuo nyei hnyouv, ceix mbuo nyei sienx fim. Yiem da'hmz zaang da'yietv mingh taux 11 yiemc, Bide njaaux oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, laanh fu-sux laanh, yiem sienx Ziouv Tin-Hungh nyei jiu-baang gu'nyuoz. Liuz setv mueiz yiem 12 yiemc mingh taux 14 yiemc, benx gorngv taux setv mueiz nyei waac. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo mangc taux naaiv buonv da'yietv Bide maaih biaa zaang buatc taux Tin-Hungh nyei fuqv benx hnangv Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv, dongh bun meih caux yie duqv hoqc hiuv liuz haih ceix haih orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun mbuo maiv haih leih go Tin-Hungh. Maiv gunv ih hnoi meih zuqc buangh nyei jauv se hnangv haaix, maiv gunv meih sienx Tin-Hungh liuz zuqc ging-borqc, zuqc mienh gorngv doqc, Tin-Hungh mbuox meih caux yie gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yie sienx gorngv maaih camv dauh mienh muoz-doic, dongh ih zanc muangx jienv naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, maiv gunv meih mbuo yiem Janx-Zei Guoqv fai yiem Janx-Laauv fai yiem Zong Guoqv, mbuo zuqc ging-borqc, zuqc hungh jaa maiv a'hneiv, zuqc laangh ziouv zoux ziex nyungc dangv mbuo, hoic mbuo, laanh mbuo. Maiv gunv mbuo yiem Taiv deic deic-bung, mbuo maiv maaih ging-borqc hoic nyei jauv hnangv naaic. Mv baac nzunc baav sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, maaih ziex nyungc dongh maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo hnangv nor maiv a'hneiv, fai maiv heuc taux, fai mangc jiex mingh, mangc maiv faaux mueic, fai laanh jienv, maiv bun bieqc mingh taux haaix norm dorngx fai haaix kang gong, nyungc baav gong, ninh mbuo maiv a'hneiv bun sienx Tin-Hungh nyei mienh zoux. Naaiv se yiem ziex norm deic-bung mbuo buatc taux naaiv deix ging-borqc nyei jauv. Maiv gunv hnangv haaix nor yaac baac, hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv ih hnoi mbuo weic kuv fienx zuqc siouc kouv nor, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv gunv orn-lorqc, weic zuqc mbuo za'gengh benx sienx Giduc nyei mienh, cingx daaih zuqc ging-borqc hnangv Ziouv Yesu zuqc ging-borqc nor. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi maaih haaix dauh mienh muoz-doic weic zoux kuv sic liuz zuqc siouc kouv nor, weic sienx Tin-Hungh zuqc siouc kouv nor, tov Tin-Hungh orn hnyouv bun meih jangx jienv gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh caux meih yiem. Tin-Hungh maiv la'kuqv meih. Tin-Hungh oix korv-lienh, oix njoux meih taux setv mueiz nyei hnoi. Mv baac se gorngv mbuo ih hnoi mbuo zuqc siouc kouv weic zuqc mbuo zoux waaic sic, hnangv Ging-Sou gorngv, weic zuqc mbuo daix mienh, zoux zaqc, zoux waaic sic, fai lamh douc mienh nyei sic zuqc siouc kouv nor, mbuo horpc zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, bun Tin-Hungh korv-lienh guangc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv ih hnoi yie oix lengc jeiv nyei daux gaux weic mienh muoz-doic, dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Naaiv se benx hnangv jiez gorn mangc taux naaiv buonv da'yietv Bide nyei sou. Dieh hnoi mbuo oix mangc muonc taux naaiv buonv Ging-Sou, yiem da'yietv zaang da'yietv yiemc jiez gorn mangc taux naaiv deix gorn-ndoqv, ndongc haaix maaih jaax-zinh, ndongc haaix maaih qaqv weic zorc mbuo nyei maengc, weic orn mbuo, donv mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, yie oix lengc jeiv nyei caux mienh muoz-doic daux gaux, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingx hnyouv nqipv m'zing daux gaux orqc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih. Ih hnoi yie mbuo oix jiez gorn mangc naaiv buonv da'yietv Bide Sou, dongh Ziouv longc Bide, Ziouv nyei gong-zoh, fiev naaiv buonv Ging-Sou, lengc jeiv fiev daaih weic orn sienx Ziouv nyei mienh, dongh faqv nzaanx yiem biaa norm saengv, beiv daan dongh naaic deix Giduc mienh, mv baac lengc jeiv njaaux taux yie mbuo ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, dongh buangh zuqc siouc kouv nyei ziangh hoc, dongh buangh zuqc ging-borqc, buangh zuqc zuqc hoic, zuqc nduov laanh fai zuqc maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh hoic nor, naaiv deix Ging-Sou yaac za'gengh orn duqv yie mbuo nyei hnyouv camv haic. Ziouv aac, tov meih korv-lienh yaac muangx haiz yie mbuo daux gaux nyei waac. Ziouv nyei m'zing yiem tin-dorngh mangc njiec baamh gen nyei mienh. Ziouv mangc dauh dauh mienh nyei ziangh maengc. Ziouv yaac hiuv duqv yaac buatc taux dauh dauh mienh nyei maengc. Tov Ziouv korv-lienh oc, Ziouv aac, tengx dongh siouc kouv weic kuv fienx nyei mienh, tengx dongh siouc kouv weic zuqc goiv hnyouv sienx Tin-Hungh liuz hmuangv doic, domh mienh, muoz-doic maiv a'hneiv, zunc cuotv biauv, zunc cuotv laangz, fai ging-borqc mborqv, gorngv waac ziqv, gorngv waac hoic, lorz ziex nyungc za'eix hoic. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih muangx haiz yaac korv-lienh naaiv deix mienh muoz-doic, dongh ih zanc ninh mbuo buangh jienv naaiv deix jauv nyei mienh muoz. Yie mbuo baamh mienh maiv hiuv duqv maaih mienh ndongc haaix camv zuqc buangh naaiv deix jauv. Mv baac ei Ging-Sou njaaux nor, za'gengh maaih nyei, yaac zien haic nyei. Maaih ziex norm deic-bung weic sienx Tin-Hungh zuqc ging-borqc, zuqc hoic maengc. Ziouv aac, tov meih korv-lienh yaac jangx taux lengc jeiv mbuo Iu-Mienh yiem Janx-Zei Guoqv, Janx-Laauv caux Zong-Guoqv naaiv deix deic-bung, dongh maiv duqv bungx nqoi nyei deic-bung, weic sienx Tin-Hungh nyei jauv zuqc siouc kouv. Tov meih orn ninh mbuo nyei hnyouv oc, Ziouv aac, bun ninh mbuo hiuv dingc gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh caux ninh mbuo yiem. Tov Ziouv nyei Singx Lingh bun ninh mbuo nyei hnyouv maaih njien-youh orn-lorqc yiem Ziouv daaih, weic zuqc ninh mbuo za'gengh benx zien zoix yungz daaih nyei mienh, za'gengh benx maaih Singx Lingh nyei mienh. Weic naaiv ninh mbuo cingx zuqc ging-borqc. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo dauh dauh sienx Ziouv nyei mienh muoz. Maiv gunv yie mbuo yiem haaix, zuqc ging-borqc weic sienx fim nyei jauv, bun yie mbuo a'hneiv laengz zingh Tin-Hungh, yaac maiv tuix bouc, daaux nzuonx aengx souv wuonv taux Ziouv Yesu aengx daaih. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc. Ziouv aac, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic dongh jorm hnyouv muangx naaiv deix kuv fienx oc. Tov Ziouv caux dongh yiem. Dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Baengh orn, Shalom. Haaix zanc caux mienh mangc ziepc nzaangc jaax, njang-laangc nyei hungh sieqv maengc nyei qaqv, yie bun jaaix jiex nyei zungv guangc nzengc, yie ganh nyei maengc hoc zungv mangc piex. Tov Ziouv tengx yie maiv ceng haaix nyungc, ziqc cuotv ceng Ziouv yiem ziepc nzaangc daaih. Yie zoih peix buv nyei nyungc-nyungc sic, meih Ziouv nyei nziaamv maaih fungx haaix nyungc. Mangc gaax yiem Yesu nyei buoz-zaux, youh nzauh hnamv mienh zorpc jienv liouc cuotv. Maaih haaix dauh mienh ndongc naaiv diex kouv, fim nyei hungh muoz gauh jaaix maiv maaih. Se gorngv maanc muotc gueix yie ganh hnangv, zorqv naaiv yietc zungv bun Ziouv maiv gaux. Ndongc naaiv hnamv mienh haaix nyungc maiv puix, kungx haih njiec qaqv nyei hnamv ninh hnangv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.